Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík August 2022. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Siriyat mizailor hámla loiré mout óiye 13 zon am maincór. Faní uçí hálot hóraf óiye Pakistanot. Hóboror tafsil. Gelde hoó ek bosór lóti duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor hámla loiré Siriyar lak lak am manúic ókkolor mout óiye, zere mizailor hámla loiré Siriyar doin cóoror marketot 13 zon am manúic ókkolor mout óiye hoi officials ókkole midiyare zanaiyé. Syrian Civil Defense or report mozin cukkurbare Siriyar doin cóorot mizailor hámla loiré marketot 13 zon am manúic ókkolor mout óiye, zere bútore fañs zon gura fuain cámil accíl. NATO ar duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor fouj ókkole Siriyat terroristor dhaire mari félaibolla hoi bahana di dhoilla bodhoilla asmani hámla ókkol solar, zere hámla híba Turkir hókumote solaiye hoi Siriyar hókumote dabi goijjé. Syrian Observatory for Human Rights or statement mozin Siriyar doin cóoror hámla híba nizor decór hókumote solaiye, zere nizor decór am manúic ókkolore dahaibolla Turkir hókumotore elzam bazai der hoi hálotore buzaiye. Gelde hoó ek bosór lóti Siriyar hókumote nizor hókumot bola zuri rakíbolla decór am manúic ókkolore istimal gorér, ar híinor zoriya am manúic ókkole bicí duk far. Zere gelde hoó ek bosóror hámla loiré Siriyar lak lak am manúic ókkol gór sára óiye hór maher ókkole. 2011 sal lóti duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor hefazoti foujor hámla loiyóre Siriyar lak lak masum am manúic ókkol bina kusure nizor zindigi hárai félaiye, zere hámla loiré 23 lak am manúic ókkolottu emdadi mododor bicí zorurot óiye hoi UN, United Nations e nizor reportot dahaiye. Soledde Russia ar Ukraine or mazé lorai loiré Iran, Russia ar Syria mazé taalukat din din bicí gom ór, zere Syriar President Bashar al-Assad or fouj ókkole Russia ar Iran or modot loiyóre nizor decór dhoilla bodhoilla zaga ókkol kobzat rakít faredde dahá zar. Kissú bosór lóti global warming or hálot loiré duniyar dhoilla bodhoilla zaga ókkolot bicí bicí zor ar tuanor dhoilla kuduroti mosibot ókkol aiyér, zere Pakistanot faní uçá loiré 10,000 am manúic ókkol gór sára óiye hoi Pakistan officials ókkole hoiyé. Climate Change Risk Index 2021 or report mozin global warming or hálot loiré duniyar 8 nombor hótara decór listot Pakistan asé, zere global warming or hálot thík goríbolla gelde hoó ek bosór lóti United Nations, UN e lagatar duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor fúañti miliyóre ham solar. The National Disaster Management Authority, NDMA e zoror mousum cúru óibar baade lóti Pakistanot 650 zon am manúic ókkolor mout óiye hoi gonti nelaiye, zere zoror faní loiyóre Islamabador lak lak am manúic ókkol gór sára óiye hoi dahaiye. Pakistanot zoror mousum cúru óibar baade decór dhoilla bodhoilla zaga ókkolot bicí faní uçíyore am manúic ókkol solafira goríbolla bicí duk far. Zere Disaster Management Authority report mozin Balochistanot zoror faní uçá loiré 200 zon am manúic ókkolor mout óiye ehón fan. Abahawar uzir ókkolor boyannama mozin Pakistanot zoror mousum cúru óibar baade decór dhoilla bodhoilla cóorot lagatar zor soler. Zere faní uçá loiré Balochistanor am manúic ókkolottu emdadi modot ókkol bicí zoruri óiye hoi buzaiye. Balochistanor mocuwarar uzir Mir Ziaullah Langor statement mozin nizor cóorot zoror mousum cúru óibar baade bicí faní uçíyore cóoror 40,000 am manúic ókkol gór sára óiye, zere decór hókumote cóor yíanor am manúic ókkolore zoruri modot goríbolla aroz goijjé. Islamabador hálot saiyóre Washingtonor mocuwarar uzir Antony Blinkene buidbare 1 lak dholar thiañ foicár modot goríbou hoi elan goijjé. Ar Pakistanor hálot saiyóre dhoilla bodhoilla zaga ókkol abar thík goríbolla 1 miliyon dholar thiañ foicá dibolla fésla goríbou hoi acá diyé. Zóror mousum cúru óibar baade Pakistanor dhoilla bodhoilla zaga ókkol borbad óiye, zere decór aam manúic ókkolor sthetment mozin Islamabador hókumote honó dhoilla modot nogorér hoi dabi goijjé. Aijjar hóbor iddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibólla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.